Mejuah-juah man banta kita kerina perpulungen ni Tuhan. Jumpa ka kita mulihi i bas kita ngikuti PJJ online i tengah-tengah perpulungenta. E maka tentuna i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu enda enggo iaturkenndu i bas keluarganta si maba rende, pertoton, ngoge Kata Dibata, si ngaturken persembahen, doa sapara si debanna. E maka ibenaken kami me lako mbabai kita i bas berngi enda. Rende kita man Tuhan Dibata, sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 286. Kuikutken me dalanndu. Kuikutken me dalanndu, dalan dame man bandu. Terkelin me kap geluhku, itebusi darehndu. Kuikutken me dalanndu, kuendesken geluhku. Bas Kam, o Juru Selamatku, dame senang tendingku. Ertoto kita kerna Kata Dibata si peseh kami, pimpin kami i bas kami ngangkai, ngorati, ras makeken KataNdu, Tuhan. I bas Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda, emkapen 1 Petrus pasal 2 ayat 4 seh 6, iogeken kami bagenda nina, "Dahilah Tuhan batu si nggeluh, si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. I bas e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, janah mpersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata, erkelang-kelangken Yesus Kristus. Sebab lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Enggo Kupilih sada batu si meherga, si Kutamaken i Sion jadi batu palas, janah ise si tek man bana, la ndigan pe kecewa.'" Enda me Kata Dibata si jadi renungenta i bas berngi enda. Si jadi tema man banta emkapen rehlah desken batu si nggeluh. Syalom mulihi man bandu kam kerina perpulungen si kelengi Tuhan. Mejuah-juahlah kerina kegeluhenta, sehat kita kerina, lit denga keriahen ukurta i bas ndalani kerina kegeluhenta. I bas berngi enda si jadi persinget si ipeseh Petrus erpalasken suratna man perpulungen, emkapen kata-kata pergegeh si iberekenna lako banci perpulungen si enggo tek man Yesus Kristus e tetap paguh kinitekenna amin kai pe si terjadi. Tentu kita pe kerina i bas paksa enda kiniteken si paguh si persembahken man Tuhan, alu pengarapen ras kiniteken si tetap si cidahken uga kegeluhenta i adep-adepen Tuhan. Tapi guna ncidahken kiniteken si paguh e, la kal kepeken i bas segampang mengucapkannya. Tapi tentuna bukan berarti tidak bisa kita tunjukkan sikap yang demikian kepada Tuhan. Lako banci kita enda ncidahken kegeluhen-kegeluhenta enda kerina i ja pe kita ringan, maka banci enda kita ijadiken Dibata sebagai batu si nggeluh, la banci lang lit kepeken hal-hal si perlu sipedauh i bas kegeluhenta. Kai biak-biak si pedauh i bas kegeluhenta? Ayat 1, 2, 3 i bas kitab 1 Petrus pasal 2 enda jelas kal ngatakenca bahwa biak-biak si banci denga ngelaketi kerina perukuren manusia, biak merawa, biak jahat, erbual, pekulah-kulah, cian ate, segat ate, bage pe mecikulah. Enda sada hal biak si lanai asing bas kita. Tentuna biak-biak si bagenda kapan dan di mana saja, bahkan situasi kai pe banci enda ngerimrim kita. Tapi kepeken untuk menjadikan hidup kita reh ndahi Tuhan, biak si enda sipedauh. Engkai? Enda biak si la ngena ate Dibata sipakeken, tapi harus enda sipedauh i bas kita nari. E maka i bas suratna enda nandangi perpulungen si ipesehna surat enda, Petrus ngatakensa erpalasken bahanta i bas berngi enda, emkapen si pertama lebe sada undangen, sada pengajuk man banta kita kerina, dahilah Tuhan. Kenapa kita perlu datang kepada Tuhan? Karena sikap kegeluhenta kerinana kita persembahkan untuk Tuhan yang baik dan yang terbaik. I bas kita reh ndahi Tuhan enda, lit dua poin si ikatakenna i jenda si jadi perenungenta. Emkapen, si pertama ikatakenna i jenda emkapen, uga si ibereken Dibata batu si itulak manusia e, batu si la iregaken manusia e, batu si la, bahkan dibuang oleh manusia, ternyata batu e, e emkapen batu pilihan Tuhan. Ya, yang tidak dihargai manusia, yang ditolak oleh manusia, bahkan dibuang oleh manusia, tapi di hadapan Tuhan itulah batu pilihan. Janah batu pilihen enda, kai gunana man banta? Ibaratken sada bangunen, bangunan itu dinyatakan kokoh, enda berkaiten ras pondasina. Adi pondasina la megegeh, adi lit kenca perbeben, hal-hal bencana alam si menerpa bangunen e, la banci lang bangunan itu akan mudah roboh bahkan rapuh. Tapi nina i bas suratna enda Petrus ngatakensa, sada bangunen e palasna si nteguh, pondasi yang kuat, apapun yang terjadi dalam sekitar i bas sekelewetna pe, la banci lang bangunen e tetap kokoh berdiri. Bagem kepeken batu si nggeluh arah Anakna si Tonggal Yesus Kristus yang ditolak oleh manusia, si la ergaken kalak Jahudi, si la enda diate jelma, tapi ternyata itu adalah batu pilihan Tuhan arah Anakna Yesus Kristus si Tonggal e man banta kerina. Si peduaken, emkapen rehlah. Berarti adi enggo iberekenna batu pilihen e man banta kita kerina, iajukna, iundangna kita kerina, aku ras kam, datang kepada Tuhan. Sebab kita enda kerina enggo ijadiken sebagai batu-batu si nggeluh. Ternyata enda labo kerina batu bisa dipake untuk pondasi. Ada batu-batu pilihan. Labo asal kita enggo rajin gereja, ikut perpulungen jabu-jabu, tapi sikap kita tidak kita obah, otomatis kita ijadiken sebagai batu si nggeluh. Ternyata untuk menjadi batu-batu si nggeluh, si meherga, harus kepeken kita nadingken biak si kataken kami ndai, gelah kita dipilih jadi batu palas si nteguh i bas majekken rumah pertoton Kesah. E maka si peteluken ikatakenna i jenda, enggo ipilih sada batu si meherga, emkapen batu palas. Janah ise si tek man bana, perlu kita ingat, emkapen sampai kapan pun kehidupan kita, takkan pernah kita kecewa hidup di dalamnya. Asa ngigan pe la banci kecewa. Ise si tetap nggeluh i bas batu pilihan Tuhan si enggo iberekenNa man banta, pajek rumah pertoton Kesah e i je, la banci lang kalak si nggeluh i je otomatis mendapatkan satu kebahagiaan ras kemalemen ate, ras kemalemen ate enda nggeluh ras batu si ibereken Tuhan ndai ngenca banci dat kita. Selain daripada itu tidak ada. E maka sebagai tema i bas berngi enda, rehlah desken batu si nggeluh. Kita kerina sudah dipilih oleh Tuhan. Khotbah mingguta ngatakensa kita sudah ditebus oleh kerina pengorbanen AnakNa si Tonggal ndai. La banci lang i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu i bas berngi enda pe, kita iajukna mulihi lako banci enda. Litlah sikap yang harus kita perbaiki di hadapan Tuhan. Membuang, ngabekken kerina perbahanen si la payo e. Gelah banci enda i bas pemilihen Tuhan kita. Labo enda manusia menghormati keberadaan kita, tapi kita berharga di mata Tuhan. Em si iarapken Tuhan. E maka sebagai renungen si peduaken pe, kita dipake Tuhan sebagai batu yang hidup, yang dibangun sebagai bangunan rohani. Arah kehadirenta, arah jabuta, kita ipake lako banci membangun bangunan rohani. Teridah i je uga bangunan-bangunan rohani si palasna Kiniteken man Yesus Kristus Anak Dibata si Tonggal, berarti si ipindo Dibata man banta emkapen maka banci pajek bangunen rohani e. Ada kerinduan kita hidup bertobat di hadapan Tuhan. Berpaling kepada Tuhan, meninggalkan sikap yang tidak baik. Si peduaken kekelengen ni Tuhan, batu si nggeluh, berarti enda ingat, ingat dan ingat selalu. Kam ras aku enggo ipilih Tuhan jadi batu palas i bas manjekken rumah pertoton. I bas kita nginget si bage rupana, berarti kita spesial di mata Tuhan. Kita bukan orang sembarangan. E maka sicidahken kualitas kegeluhenta. Si peteluken la banci lang enda kita kerina. Pertobatan datang kepada Tuhan, siarapken Dibata man banta, bagi kataken Paulus bagi danak-danak si ketergantungen ia nandangi susu pertendin i bas orang tuana nari si banci mereken perkembangan kehidupannya. Kita pe bage ka. Ketergantungan kita kepada kuasa Allah yang menyertai kita, erbanca kita bertumbuh, erbanca kita sehat, erbanca dat kita kemalemen ate ras keriahen ukur i bas Tuhan. E maka i bas perpulungen jabu-jabuta i bas berngi enda, rehlah kita desken batu si nggeluh man Tuhan. Ersada arihta kerina perpulungen ni Tuhan i ja pe kita ringan. Tentuna bangunan rohani akan tercipta di dunia ini i bas kiniersadan arihta. Bage ka pe si idah i bas kegiatan-kegiatan gerejanta, melala dahin-dahinta si tertunda, kegiatan sidang, sinode, klasis, bahkan rapat runggu, ras kegiatan-kegiatan program runggun ras si debanna. Tapi percayalah kita, badai pasti berlalu. Bersatu hati, bersatu pikiran kita, bergandengan tangan. Mari kita angkat pujian man Tuhan, ertoto kita ras kerina. Ula lit si bosan-bosan megiken kata Dibata. Ula lit enda secara hanya rutinitas, tapi kerinduan yang dalam kita tunjukkan untuk menyatakan kebaikan Tuhan, kinulinna i bas kegeluhenta. Seh maka teridah, i bas keadaan si bagenda rupana pe, rumah-rumah pertoton amin pe secara fisik kosong, tapi rumah rohaninta terpenuhi oleh kuasa Tuhan si nemani kita kerina. Amin ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo ka kami dung ngorati kataNdu, pasu-pasu kataNdu enda gelah erbuah meramis i bas perbahanen ras lagu langkah kami. I bas Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Terusken perpulungen jabu-jabuta, Tuhan Yesus memberkati. Amin.